Il-Maltin huma dawk li ramaw bl-air conditioner, dawk li għadhom bil-fan, jew dawk li jiklu barra għal-frisk. Il-Maltin dawk li jħobbu jikxfu, jew dawk li jridu jgħattu kollox. Il-Maltin dawk li b'naqra ilma jerqu, jew dawk li fl-ilma jibqgħu fil-wiċċ. Il-Maltin huma dawk li jħobbu jagħmluha tal-eroj, jew dawk li jippreferu jirrilassaw ftit. Il-Maltin dawk li jitkellmu b'ħafna lingwi, jew dawk li l-lingwi jaqilbuhom ta' taħt fuq. Il-Maltin, min aħna? Fejn sejrin?